Iya itu matangnya gini nih, Mas. Hah? Matangnya tuh. Terus bilang. Berarti nggak Pak harus belas gini nyurung ya? Malah HP ngono kuwi lho lagi tandur sih. Aduh. Berarti yang enak kan akan berisik juga. Aman kalau tandur. Jadi sekarang ada hujan enak nih. Buat tempatnya bener kan. Langsung memang ya. Langsung buru gak enak udan dah. Oh. Aduh. Ya kecuali sering hujan. Nah, aku menyesal kono-kono juga.